jagao o tini current je tower borok construction khaio. Omo khub uanama sisa, tai khub chinta nango, chini borok aswk khe kha siya. Nijini jur jaga niji nok tangna bo hago hugur khaijak. Obono nok ma tangya karwi se tini oro tini tower, tower tini aro khlaijagwi ma tongo. Khub uanama sisa, 2020 ni simi. Kintu chwng niji bo sai maya, khub khanaya. Hai khe chwng kwbangma jaga obo hai khe kunu dino biyani wng maya. Tei norok High Court o bo case khaikha, bahai khe case khaikha abo sai manliya. A jaga swijak je order o sudu buphang bai tei building nosto wngmani abono adequate compensation rwdi hwnwi. Tabuk obono sana muchungo obo wngkha totally illegal. Omo wngkha totally illegal. Omo abo against. Tabuk ang tini je lukurok nai tongnairokno ang agibo kwbangma bar sakha. 2012 da 13 o, o World Bank ni project 15,000 million dollar ni project, power grid tei o jagani TSCL bai gwdalwi borok samung khlai. Aphuru Pragya Bhavan o SK Panda, Chief Secretary, Principal Secretary SK Das song jotono tongo, plus PCCF Talukdar, T Talukdar rok aborok tongo. A jaga chwng nukha, borok tamo salai, public hearing hinwi sao, kintu a jaga kebo Tiprasa kwrwi, Tiprasa officer rok tongo, haiphano kebo saimanya. Ang aro kaisa invite mani ang thangkha, ang aphuru bo kaisa objection rwkha a jagao je World Bank ni guideline kaisa swijak tongo, free prior informed consent borok ma nakha. Abo United Nations Declaration on the Right of Indigenous People a jaga kaham kheno swijak tongo. Aboni bagwi World Bank rok United Nation ni pressure bai, sajakma bai World Bank rok o free prior informed consent no borok ma nakha. Environment clearance aborok joto nango. Hwnkhe socio economic impact assessment aborok khaina nango. Hwnkhe a impact rok bahai khe wngnai amtwi rokno sarai sarai khe sajak. Tei plus bongni oro je waste battery joto acid rok joto use khai tongmani aborokno khaijaknani kiba dumping khainani bongni oro facility kwrwi. Plus boni je power, je obono no high power voltage, plus wngkha bo tamo khai, bo bini radiation belai khe strong. Aboni bagwi forest department rok, ang exact figure saimanya, near about 35,000 crore something borok already borok rang nai paikha o project ni khetro. Karon tamoni bagwi o tar joto bolong forest area twi bo saka twi thango. Obo ahai swijak tongo jaga, even saka twi bo thango je borok they are entitled, borok compensation manani. Even kami kwchar twi o tar thangkha hwnkha khe a kami kwchar ni abo bo wngkha thango, rang maro. Wngkha tini chini nok rok kwbangma tongo je nok saka twi o tar thango, kami saka twi o tar thango, plus nini tar saka twi kwbangma je buphang waphang saka twi o tar thango. Keno chini borok rok kha siya, rubber bagan twi thango, nini kowai bagan twi thango, nini anorosa bagan twi thango. Abo radiation, norok nukbo nukha na waisa media rogo, agi chini Shailesh Yadav DM West ni tongphuru, chwng manai elaka rokbo bono twlangwi abo hai khe bo ma naikha. Aphuru bo ma saka ma kutukha borokno, kintu tini nukjakha chini borok rok kha siya, oro nok tangwi building rok tangna bagwi rod rok khajak, it rok rungjak, hakor joto chukjak se, nijini jaga se borok nok ma tangya, tini o tower se oro swngjagwi tong tongo. Nahar nai norok. Hwnkhe ang ma uansukha chini borok, chwng tamni bagwi kha siya wng aswk. Nijini jut jagao kebo bahai khe nai manya. Even kha jagao, je jaga ang dokhol khai tongo, siri siri simi tong tongo, abono nwng kha jaga wngkhe sorkar jaga hinwi nwng nai manya. Aboni bagwi ang tini sana muchungo, chwng obono choba ma khainai, obono samung chwng stop ma khainai, plus joto pal khai chwng nangkhe o pillar no oro ni chwng ma se rwnai. Chwng aboni bagwi fight ma khainai. Karon bini nokthai jaga aswk jaga kahamo kunu dino obo hai khe tower construct khai manya. tisai maya. Abo totally illegal. Hwnkhe ang tini khnakha oro samani je o jaga o AC Das hwnwi je Power Grid ni manager hwnwi.